Phade guys, chwng tak bazar thanglainai. Thanglai tong kwnwi khe omo ba. Omono sinwi narwk bai de, na de, omo khe singer. Ayang twi kwcharni singer omo khe. Borokni khorang sini takni vlog o nuknai si boni rwchapmani mangni. Jamatia para hinba thung haiya. Ta wansa para wngdi thung kwchwng mang nai ko. Thung kaham mang nai wansa para khe hai Jamatia para ni se haiya. Borok tongnai la bo. Odongoi tabuk bo tongkho odongoi. Lawar bagan rok sok pai khe para ba hai si hai lama bo kaham nai di hai ukulok nuk tong bai na. Sayai jok mankha. Bara bohor thangwi ma sanai sidi. Comment khai salai di, bara bohor thangnai. Ma, pokjak pai thangbo. Bwrwi hin ta oro sasti ko bwrwi kwrwi kha oro sala. Labar bagan sok paijak nai lai di. Labar bwlaisa kwrwi kha thung labar kwthwi hai nukjak tongmai si. Watwi bo phailiya kaham khe. Watwi rok phaikhe se labar bwlai rok phaisinai. Hai ayang bo labar. Thung labar bagan mang naiya. Nai lai di. Tma? Muso? Saka thang paijak. Uya. Biyang, biyang ba nini muso biyang phaiba. Biyang. Yang digi. Biyang uya. Anok digi. Tang khaiba. Bahai khe do mwsai phano dikisa. Panda o mwsabo. Oh, dere ko. Uyang nai kha nai di. Uyang. Ayang di, ayang di thang nai di. Jotono sari kaham, jotono chini YouTube kwtal khulokmani. Subscribe khai di hai si. Subscribe khai di. Aila hi. Aila ha. Oi, ani gan rok sanu ong klai thang ban ha rwchap man dia. Tini bwkhanai rajak man bahai wngkha sabai le. Omo rao ranai bo gana ni khukji khe pherma khe. Thangnai bosoro Tripura Idol o thangwi manliya, taklai khe thang Taklai khe thanglai sinai hai ble. Taklai khe tei phiyok sok ya. Mo kapa thang sinai. Nwng le naithok, naisigwi tonga nwng, mokol philikya ang nono. Nini mokol bo naithok, nini bukung bo naithok, nini khukchwi bo naithok, nini sakduk bo naithok. Nini mokol bo naithok. Naidi, naidi, borsa mani. Torni mo, kaham khe borok music khna yak nai si. Amo sudu track sini si do, rwchapmung kwrwi oro. Pura boni rwchapmung si, bani khe boni khorang sini si oro. Track sini si oro, mobile o. Realme mobile si do boni, hapa si iPhone cover si thujak, iPhone cover. ये देखो भाई साहब, इधर पे बैठा है वो। ये ना बॉर्डर का रोड है, इसलिए इधर पे ब्लॉक करना मना है। Light, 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 bono light, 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 borsa mani bagwi. Khwnalai di, khwnalai di, khwnalai di music. Para kono mani sindi ge gari rok sasi cholaiya, hai pesi phai baiya nai di. A lama sasi bwksa amo si main road le rwngjak do. Bo se omo tei Mondri Ghat thang, omo tei Notong Bazar thang apa se. Abo gari si phaiya. So, ang le para kona. Hinkhe bui hai aswk develop wngya lama rok bo, khe para rok bo hai kheno hai wngkha. Mwsa kwrwi ha lama bwkha hai se. Tong phano khungsa, auto khungsa, bike rok khungsa khungnwi phai aswk se. Aswk kwrwi. Sera kha rwma chwng hai se sera kha. Light rok lai di borsa mani bagwi. Ukulok rok nai da, ayang khitok khai bai ta ayang di ukulok rogo. Khitok khai bai. Dekhore. Khapang rabwi himlaima lampra buchugo barojwk khuna nangkha. Korokha lama paithago. ये देखो भाई, ऊपर में देखो, आसमान कैसा हो रहा है, पूरा नीला के नीला हो रहा है सब जगह पर। Chini para o nuknai musuk rok, twma rok, kwrwisa bari o khe. Tei nukbainai hinwi se. Pura bwkhe twma naithok musuk mang kusung kusung nukmani. Bwkhanai rajak se gothokliya tisa kaisa rajak nukhe. Thanglai tongo, thanglai tongo, haini hai chwng bazaro. Thanglai tongo, tabuk jora tei sokya ho chwng. Himang, himang yathai rok kok swbai bini. O bhai sahab, waterfall siblo ro ba. Sera tongna aro sabari o. Omo tei phunugra ni rok. Nailai di waterfall. Nailai di. Oro Sabari ST Boys Hostel. Hostel room halai sinai ta ata bo khai. Ui, tola. Halai sinai ta. Manakma rok sebakma rok de. Room. Room. Klai tamo sa. Oro le tamo, oro tonglaijak sakla rok. Borokni rok o fan, omo fan tongma sa gis guriya borokni. Borokni room se naidi hai si hai. Omo hospital o omo kwthwi rok koromaya de. Oi kwtha. Kwtha. Borokni bed obo hospital o kwthwi rok koromani ya de omo luar ni khe hi. Tang, tang. Armita. Armita kwrwi bara si. Oh, thanglaini ko. Bahai bwsa bele. Guys, rok sita thung nukjak hai kheto rok. Olo amo khe school. Nailai di. Hostel bo tongo, school bo tongo. Omo khe tamo si pisari hai khe mane khe arimani ta amo khe arimani jaga. O lama rok mano tongbai bo kwbangma. O yang salpa ya da, ei salpa mani tola di khe chini para ta jaga di ha. Chini para khe Roisabari khe ta ini khe ta. Omo nok kwkhwrang bai boni sida ma thangna khe ini khe bo Roisabari. दिल आए मेरी को दुआ चाहिए, तू है तो मुझे और फिर क्या चाहिए। किसी की ना मदद दुआ चाहिए, तू है तो मुझे फिर और क्या चाहिए। Hey, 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 hey. Naigoro motor mai. Chini hostel o sok paila ha. Chwng tabuk lengma lengsa ba kisa twi rok nungwi kisa bazar o gubing. Okay? Bazar to gubing. Roisabari elaka all rounder buri bo. Channel ko subscribe करना भूलना मत, ठीक है? सब लोग, सब लोग, बड़ा हो, छोटा हो, मुन्ना सा, छोटा सा, प्यारा सा हो, सब सब्सक्राइब करना भी पड़ेगा। Okay, okay. All the best. हम बाजार going. Okay? Guys, nalai di tabuk khe loge kwnwi khe phaimani ma bwswk kaka tabuk khe. Hai se. O uklok khe boys hostel Roisabari ni. Kok kuk si samaliya borok bai ulta sajagwi ang. Hai. Omo khe hospital. Omo khe hospital. Omo khe hospital le. Iko omo khe tma? Omo nao khe? Omo khe? Sokpalaijak ta khe Raisabari bo. Aini se camp tongo, mwrwk tongo. Besa camp le. Saka tama rok swijak se je. Aswk kwbangma bazar o bahai le. Ta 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 ra ta ta. Hu hu. Pura chwng hingmani 6 kilometer hing phailai laha. Raisabari gurlaijak, ri dogan rok nailai dika. Girinai, girinai, girinai. Selermani.